kerusakan sistem visual, memindai kemungkinan ancaman. Potensi ancaman terdeteksi, mengidentifikasi bentuk kehidupan. Huh? Wah. Halo. Pemeriksaan selesai. Masih banyak lagi. Ayo lanjutkan yang berikutnya. Peringatan, kerusakan sistem visual. Oh. Oh. Ada apa ini? Yang ini pasti rusak. Ayolah. Peringatan, kerusakan sistem visual. Diulangi, kerusakan sistem visual. Ini semua salah. Kenapa jadi begini? Mencatat kerusakan sistem internal tidak bisa diperbaiki. Segera ganti perangkat keras. Semua ini gagal. Oh? Arpo, ada apa? Arpo?
Hah? Hah? Arpo, apa yang kau lakukan? Sampai nanti, sayang. Ayah. Yuhu, Emma. Oh, halo. Kau gadis yang manis sudah memotongkan rumput untuk kami. Ancaman terdeteksi. Ancaman terdeteksi. Ancaman terdeteksi. Kembalikan itu padaku. Itu milikku. Arpo. Arpo, berhenti di sana. Joey, jangan menghalangi pintu masuk. Hmm? Hmm? Mau? Hmm? Di sana kau rupanya, serahkan padaku. Ini semua rusak, blendernya mengamuk. Oh. Ini semua rusak, blendernya mengamuk. Keluar dari rumahku, monster jahat. Arpo? Perangkat keras sudah diperbaiki. Semua sistem aktif kembali. Maaf aku memukulmu. Kau tidak apa-apa? Benar begitu kan, Arpo?